Om Swastiastu. Titiang mawasta Nyoman Nora Purnarani, absen 23, kelas 10 DKV. Lan titiang Zaratul Aulia, absen 35, kelas 10 DKV 2. Jagi makta tembang Pupuh Pinada sané mamurda Eda Ngadén Awak Bisa. Ainggih sané ngwacén durusang. Eda ngadén awak bisa. Uduh-uduh cening pianak bapa I Déwa. Eda pesen I Déwa. Ngangkaning awak I Déwané paling bisa. Depang anaké nyatanin. Belog kalawinan dueg I Déwa, depang suba anaké ané ngadanin. Gatiné buka nyampat. Yén aliang bapa pratiwimba waluya, sakadi gegaén anak ané nyampat. Anak sai tumbuh luh. Gegina anak ané nyampat ento anggon mresihang lelu ané ada sabilang wai. Ilang duké kata. Disubané Ida tan nyampatang lu, ané sabilang wai punika makejang buin teka ané madan du. Yakin nu liu mapadan. Énah kéto yén darmayang bapa, yadistu I Déwa suba maragang nglirih tur dueg patut I Déwa ngagahin raga. Inggih asapunika tembang titiang puniki, yéning wénten ané iwang titiang nunas ampura. Titiang tutup antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.